Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera untuk kita semua. Semoga yang melihat video saya dalam keadaan sehat-sehat selalu dan dimurahkan rezekinya, amin. Oke mas bro, jumpa lagi dengan saya ya. Saya kali ini mikat burung cimble menggunakan stick joran pancing panjang 2 meter, poin bisa mencapai rata-rata 100 mas bro. Udah bunyi-bunyi tuh mas bro. Oke mas bro ya, tonton terus keseruannya mas bro. Kita panggil lagi ya mas bro ya. Dimana posisi burungnya? Panggil terus, karena kalau burung jaraknya terlalu jauh pemasangan dengan burung liarnya kan sulitnya mas bro. Kadang tak mendengar suara MP3 kita karena pemasangan suara mesti pelan ini mas bro. Biarkan saja burung liarnya mendekat. Oke, kalau sudah mendekat kita pasang. Sudah mulai mendekat ya mas bro ya. Itu mas bro, sudah datang ya target.
Nges bro ya. Tat.